Hello, what's up? Good morning, good morning, good morning. So, it's currently 10:24 may karon og samal for Bonnie District Kick-Off Party. So, same as last year because sa sobra ka busy, sa sobra ka dagag events, late tapos mi naka-celebrate. Late ang Bonnie District naka-celebrate. So, today we'll be celebrating that technically Christmas party, kick-off party, and also somewhat a despedida party for us. So sama lang mi. Wala mi nadayon og mati because wala mi napilian na resort, fully booked na pud usually halos tanan, and then murag layo na pud kaayo. Gitry na mo samal kay para untang si Wabe makauban pero di man gyapon siya makauban. So kami na lang samal. Ang among i-book is Hideaway Beach Resort. Di namin mo dalag sa Kenan Motabok para dili na hassle, dili na dugay kay kaabot dito. So, nag-rent na lang mig shuttle from Samal Barge going to the resort. So, we're actually very late na. We're supposed to meet up around 10 to 10:30. But, unfortunately, wala ko nakamata. It's one of my faults din, kaya wala ko nakamata. Supposedly, dapat mag-grocery ko. So, karon we are rushing. Nakapack na ko, all get up na ko. Shout out Sir Khalil for my Carhartt na kalo. Okay, so alantaron ng Beach Boy fit. So mag-ready pa mi and no preparations no, but anyway, we'll take you on today, and kung nabay nagatanaw ani na vlog, tanawa lang, enjoy lang mo diya kung sa may lingaw na mo today. Also, medyo dugay-dugay, last ko naka-vlog ata is like Monday, so nagpaway lang ko for the rest of the week. Nagoy mga ganap, wala na ako gibidyuhan, but anyway, mora to. So let's see on the next clip, on sa mong next clip ani asa may next. And check guys, it's already super late na may 12:02. Ano may count sa may sa 24 chicken. So time check, it's 1:07 na may sa wharf. Kano pa dyan may kaabot to everything. What's up, everyone? What's up mga mananap? Hi! Murag nakatulog ba? What's up mga mananap? Napagyapon mi dere. Padulong na mi sa Hideaway pero namalit lang. Shout out sa imong page, sir. Jiloy Travel and Tour. Di page. Ibutan ang link dito gab. Puta na to link kay para makuan. Pila naman namo nagamit si Kuya. Gigamit si Kuya. Katulo na naman nagamit si Kuya. Ilan ito sa gamit. Gamito na ko balik na Kuya. Ano yung mga unit yung mga ni sir? Nakaiban, kani, Innova o Baobao. Kompleto. Island hopping, napot. Hanapod kay pang island hopping dahil. Kompleto. Travel and tours naman gud kay sir, no? Travel and tours gud. Samal island hopping, Samal inland tour, Samal transportation. Apa? Ay number dito po sing. Na. Kompleto. Utang lang namong link diya sa kuan. Urag ko naka-renew. Renew ron. O kanang kuan? Business permit. Business permit. Ay kada Hideaway gidi ay. Nara po gid niya itong mga adventure pa. Ito ko yung Manila na parte sa urang dalan rin. Tapon Briones. Naka-receive na sila. Oo. Kasi na-scam na ni. anong building to?
Sa hotel, sa hotel. Sa hotel po. Diretso na po kayo sa baba. Okay. Maradyo, sir. Baka na-scam kami. Oo nga. Yan, diretso na po. Thank you. Grabe ang mga scammer, no? Ano mga kwarta ang mga tao ba? Grabe katamad ng trabaho. How good kayo na? Wala, gwapo po sila, oh. Lain po today. Nindot siya. Hindi masyado. Wapa lang nila na. Kaya Wala. anang O, narabay nagkuhan gab niya. Na-overbook na ita. Sulod po ko, mag-video-video po ko rin. Ay, ada sa page na yun. Ano, para Oh, travel and tours magid siya. Na may page Jelloy's Travel and Tours magid siya. Mao ni ang pool siguro, babe, oh. Mao ni ang pool nila dito sa taas. So, diri ang ubos ang ilang kuhan. Oh, beach, oh. Wapo kayo ni Diri, wapo kayo ni picture. madami. La chuya, no? Wapo po bitaw sa. ATV. Meaning, hindi tayo scam. Excuse me po. Wala pa. Wala pa tayo sa finish line. Nanadyo do. Wala naman kung nakascam tayo hindi. Bungi atong tubangan na ni. At dalagay sila kutsi, kuya, oh. Puro mga kutsi Ano pa. yun? Kaya man gani. Kaya gani, oh. Oh. Wala niya kasi kami na nag-scam to. Kami na lang ugma. Ah. Ay, atuan eh. Ay. Atuan ni, babe. Ay. Sara. Sara. Mababaon lang. Ah. Ngapon. Ngapon. Asang check-in sa ta, guys. Yes, ta. Hello, good afternoon. Afternoon. Briones? Briones. Ilang room po yun? Dalawa po, isa lang. Isa lang. Yun yung kachat ko. Ako po yung Hi, ikaw, sir. 303 or 203. Gel. Ay, salamat. Wala na scam. 303. Kali sir, punta muna tayo sa... Ay, sige lang. Doon pa yung mga gamit tsaka kasama. Sir niya, sir. Sir Luigi. 303 So, are here Hideaway Resort. So, pasaka namin sa room 303. So, dili siya scam, guys. So, legit. 303! Is ko tanaw ko dito. So, legit siya, guys. Dili siya scam. Lagi na yung reservation. Hi everyone. Welcome to my class. Sir, may maganda din kaming room. This is 5K for 2 packs. This is an ocean view. Ooh. Yan, makikita may balcony doon. Yung sa inyo is family po. Ah, You okay. can chill over there. Lo, nice. Ayan po. Wow. So pwede may inom-inom dito. May dumaraan ng mga, marami kaming birds dito, yan mga parang alaga namin ng mga iba. So makikita niyo ang 180 degrees na ano. Na dito. Nice, no? This is 5K with free breakfast for 2. Ah, okay. Pwede din mag ano, yan sila mga guests natin po sila fishing. Overnight po sila, sir. Kasama ninyo mamaya magigulo. Easy. Kung may needs kayo sir na sa front desk lang po ha. Hey po, thank you. Nice. Woo! May internet. What a room. Yeah, nagagay mo dito. Nice room. So, guys, finally. Pasok! At, yes po. Nice. Mabuhay at welcome. Dire. Sir, pa-right. Turn right. Mag-settle in sa amin, guys, and mag-chill. Okay, so see ya. So, shout out kali para sa ako ang Carhartt. Shout out Shein, Uniqlo, Nike. Tatag tubig, guys. Let's get some water. Shit, ang charger sa kamay ko din ako. Last pa niyan to ugma, but ikaw sa tag yan, tag coffee, wifi, and